бар. Мені құқтасаңдар болады. Менде Жақайтың концертіне бифорыға 2 билет бар. Менде барайш. Нұра, мен саған айтып едім, сенің кофтың саған қатты жарасады. Рахмет, Айка. Ай, Нұра, сенің туфлиң сондай күшті. Рахмет, айтпақшы қыздар, білесіңдер ма? Мына 2 билетпен Жақайтың гримлер кастына кіруге болады. Айнура, коктейль ішкім келмей ма, мен саған тапсырыс берер едім. Давай, давай. Ой, Айнура, одан да мен тапсырыс берейін. Айкада как всегда ақша жоқ. Ал Сабинада ұят жоқ. Ах та. Да. Қыздар, сендерге не болған? Бүгін какой-то біртүрлі отырсыңдар ғой? Или трафиктерің ұмытып қалды ма? Айпақшы қыздар, мен суретке түспегеніме уже 1 минут болды. Айка, сен мені түсіресің, иә? Айкел. А мен де жақсы түсіре аламын. Айнура маған айтты ғой. А мен жақсы ракурс білемін. Давай онда сен түсір. Давай. Тоқта, сонда сен Айнура онша емес деп айтқың келіп тұр ғой, иә? Жоқ, мен жай сен не очень түсіресің деп айтқым келді. Давай, жан, давай. Вот, от души. О, реально күшті түсіреді екенсің. Да. Сабина, біз не үшін сенімен ұрысып отырмыз? Сен тіпті Жақайтың әндерін білмейсің де. Сендер мен концертке барғыларың келіп отыр екен ғой, иә? Сол үшін маған подлизывать етіп отырсыңдар ғой, иә? Онда... Төмен. Лайк. Тағы түсір. Ой, не очень. Маған комментарий жасашы. Жақсылап жасашы массажды. Көреміз бүгін Жақайтың концертіне барып, Ещё баха деп кім өлең айтады екен, кому повезет. Сабина, маған сен чехол ұнап тұр, дашы поносить? Жарайды, Айнур. Жарайды, королева. Ханшайым сізге звондап жатыр. Громкий связге қош. Алло, Айнур офишал? Иә. Сіз бүгін Жақайтың концертіне 2 билет ұтып алдыңыз. Бірақ өкінішке орай, ұйымдастырушылар бәрін алдап, концерт болмайтын болды. Сау болыңыз. Мә, алшы телефонымды.